Hello guys, welcome to my YouTube channel. So guys, tini hinkhe watwi phaimani tongthokliya Hyderabad o. Nong nui mankha iko. Iko ani ukulok bwswk twi o wngkha tei rogo. Watwi phaimani miya salni simi phaimani pura takhna thaya kho, continue phai tongo sarapsa pore sarapsa. Ene no ani ukulok rok nui mankha watwi tini bongwi bahai wng tongkha. So guys, tak phano nok jodi ani vlog nai tongkhai, Tripura to watwi phano watwi phaiya kho, hai phano chini yang hwnkhe Hyderabad hwnkhe watwi phaikha ma mar khe, town simi phaina suru wngkha. Bwskango khangrai tei buisu mela, buisu phai tongo bini bagwi, to watwi phai tongo. Town simi buisu ni bagwi watwi phai hwnkhe, ang nui manai naidi ang nono phunuknai, thangnai. So guys, iko tola o bwswk twi bangkha naidi, watwi phaimani mar khe. Iko teibo bwswk watwi phainai tong. Nokha se kosom oi tongkha. Aswk khe mar oi tongkha nokha. Kosom khe oi tongkha naidi. Nui mankha na nok. Nokha kosom oi tongkha. Hwnkhe naidi yang rogo bwswk twi oi tongkha. Moto tabuk rani thangkha, horo mura full moha twi. Mohai twi nai pura full twi. Yang tei mar khe mwnai tongkha iko. Tini phainai teibo watwi. Aswk khe watwi mwnakmani. Tabuk phaina naimani iko. Nong nui mankha na. Iko bwswk nokha kosom oi tongkha watwi. Yang rok nai naidi. So guys, hwnkhe nogo ani vlog no kwrwng tongni naiwi. Ang vlog no bagwi kwtal kwtal vlog twi phainai. Mo ta nok nui mankha na, ang puila ono sajak nokno. So guys, mono watwi phaimani mar khe chini yango tabuk. Aswk khe watwi phaio. Miyan simi age rogo aswk phaiya na, ang to ero phaimani bagwi saimaya. But tabuk to phaina kok kwrwi, tabuk bo kunu watwi phaina jora ya. Tei kisa tongkho. Haiphano mane ang khe kha khai ta norok to, norok bahai bumtwi saimano ang saimaya, ang just saimano hinkhe mane buisu rokni bagwi watwi phaio hinwi uansugo ta ang khe buisu bisi kwtalni bagwi watwi phaio hinwi kha khai ta. So guys, hinkhe ang tabuk nongno tola o bahai phunuknai rasta rogo. Khe nai tongni ani vlog soya sak hinkhe ang subscribe khai, hinkhe subscribe khaina di ani channel no. Khe like khai di. Tei norok ani video naithok khe chikon cha khai comment khai di. So guys, norok thani aswkno koimung ani thani. Please ano support khai di. Hwnkhe dolo naidi bwswk twi bangkha rasta rogo watwi phaimani mar khe. Bwswk khe twi bangkha. Tabuk phai nai tongo tei twi. Nukhe nui mankha no rasta rogo twi. Moto kom se kom. Ang tei mar bwswk khe twi bangkha nai watwi bwswk khe bangkha. Aswk khe bangkha twimo. Iko bisingo omo chini baranda o twi bwswk bangkha mar khe. Wngkha chini baranda building ta ground floor ni nagari. Bwswk khe twi bangkha mar khe. Moto kom se kom miya horo mo pura waisa somundro hai wngjak. Bebak ang no bising se hawi ma tong sio. Pura. Bebak twi. Tabuk kisa komekha. Mo naidi. Bwswk khe bangkha twi. Bwswk khe. Watwi phaimani mar khe. So guys, hwnkhe tabuk hwnkhe ang finally room o sopaijak. Hwnkhe tabuk hwnkhe room o sopai twi tubui nakha, twi tubuni pore tabuk haino teisa no kok sanani phaikha. Norok no ani video nukha ang bo jaga tong. Ang khe Hyderabad tongo samung khai. Kuno nogo samung kwrwi bagwi hwnkhe ang oro ma phaikha. Oro phaimani ang tabuk actually 6 month cholai tongo. Hwnkhe ang nono berai berai nakar sano, tamoni khe ang bairago nono puila sajak bairago phainai, hwnkhe ang time mayani bagwi bairago phunuk maya. Bini bagwi berai khe ang nono nakar sano, nakar di. Tamoni khe ang bairago se thangwi maya, tamoni time se maya duty ni bagwi. Horo sango 9:30 o, phungo phaiya 9:30 o, bini bagwi kunu time maya. Tei ba hwnkhe hor duty khaimani ba mwktwi phai tongo, already tabuk se mwktwi phai tongo, nang nugwi mankha ani mokol kwchak wngjak naidi. Mokol kwchak wngjak mwktwi ni bagwi. Haiphano ang nukbai malaina hinwi kisa 11:30 ni bagwi achukha. Hwnkhe, so guys, ang nokno sana muchungmani hwnkhe omo hai se. Baireo phaina ta muchung di. Baireo phaikhai belai no kosto. Norok swngwi mano tamo kosto, swk hinwi swngwi mano muchungjak na. Kosto khe omo hai bini samung khe bini cha, kunu chwng kok sai maya, bejal satani omo twi ma khaio. Khe norok ja pore tongnai, porano ta yakar di, pore tong di, nogo ja tong, abono samung khai tong di. Tamo hwnkhe ang sana muchungmani khe hai se, chwng mani bebai satok da twi nogo satok ta sajak da thwng. Chwng bebai podre por hwnjakmarok, hwnkhe norok ta hwnjak thwk, hwnkhe norokno ang koyo hwnjakma muchungjak ya ani bwkha bai. So ang chwng tong baire phaiwi mar khe hwnjago, satokjago, haiphano chwng ma tongo chini nukhung, family ni bagwi chwng rang se kamai khaini phai ba, hwnkhe income khaini phai ba, hwnkhe bini kokno khwnai ma tongo. Hwnkhe dol rok norokno, nogo rok jodi rubber tongkhe rubber rai tongdi, hwnkhe porinai rok khe student rok khe porwi tongdi, pora paiya sak norokni family ni guardian rok bwswk jora twi nokno chalogwi man, obo bai no norok tongjakdi. So guys, hwnkhe tini video swkno tei malaino tai sai haino hai next vlog o. Khe dol rok norok jodi ani video no subscribe khaiya hwnkhe ani channel no subscribe khai rwdi. Hwnkhe like khai di tei norok thani kaisa koimung subscribe khai bell icon no click khai rwdi. Tamoni hwnkhe ang jephuru vlog video kwtal kwtal upload khai norok thani notification mana bagwi. So guys, hwnkhe norok ani video no naithokjak khe comment khai sadi bahai nangjak kha. Hwnkhe ani video tamo ang tei tamo swngjaknai tong, ani tamo saya tong, norok no ano comment khai sadi. So guys, tini video swkno tata, bye bye.